Le cinéma est un art du spectacle. Il est composé d'images, de sons, et il est présenté au public sous la forme d'un film projeté. La bande sonore du film est constituée de 3 types de sons. Les voix, avec les dialogues des personnages ou la narration, les bruitages, qu'ils soient enregistrés ou fabriqués, et la musique. Pour comprendre la bande sonore d'un film, il faut l'aborder sous 2 aspects. Comment le son est-il intégré à la scène ? Et que va-t-il apporter à la scène et au spectateur ? Mais non, toi tu es beaucoup trop petit. Voyons tout d'abord comment le son est intégré à une scène. Quand le son fait partie intégrante de la scène, les personnages et les spectateurs l'entendent, on parle de son diégétique, appelé aussi in. Quand il ne fait pas partie de l'action qui se déroule sous nos yeux, seuls les spectateurs l'entendent, c'est alors un son extra-diégétique, appelé aussi off. Mais revenons au son diégétique. Il peut être dans le champ ou hors champ. Lorsqu'il est dans le champ, il fait partie de l'action et on voit ce qui le produit. Lorsqu'il est hors champ, il correspond à l'action du film, mais on ne voit pas sa source à l'écran. Voyons maintenant ce que le son peut apporter à la scène et au spectateur. Il peut être porteur de sens Ah ouais, d'accord. ou de sensations. Oh, choupinou. Lorsqu'il est porteur de sens, le son peut donner des informations, comme par exemple anticiper l'arrivée d'un personnage qu'on ne voit pas encore. Coucou. Ici, c'est un bruitage qui annonce le personnage. Dans ce deuxième exemple, c'est la musique qui annonce le personnage. Je suis ton prof. Le son est porteur de sens, mais il peut également procurer des sensations ou des émotions. Nous savons que le son est composé de 3 catégories, les bruitages, les voix et la musique. Il existe 2 catégories de musique, la musique préexistante et la musique composée spécialement pour les besoins du film. La musique préexistante, comme son nom l'indique, existait avant. Elle n'a pas été composée pour les besoins du film. Elle peut être citée telle qu'elle, modifiée, voire même plagiée. Niet, ça c'est ma musique. Mais une musique préexistante est parfois très connotée. Si elle peut faciliter la compréhension d'une scène, elle peut aussi entraîner des contresens. La musique originale, quant à elle, a été spécialement composée pour les besoins du film. Mais que choisir et pourquoi ? Un genre classique, rock, jazz, des instruments acoustiques, électronique ? En 1977, pour le film Star Wars 4 de George Lucas, le compositeur John Williams a décidé d'utiliser un orchestre symphonique et de composer dans le style de la musique romantique du 19e siècle. Les films de science-fiction utilisaient aussi des musiques contemporaines à base de sons électroniques afin de nous plonger dans une atmosphère futuriste, comme ce film de 1956, La planète interdite. Réaliser une bande sonore exige donc de ne rien laisser au hasard, et c'est ce que nous verrons lors d'une prochaine capsule.